Unser Muttersprooch vun Karl Räder. Mer lernt Lateinisch un Chinesisch un Griechisch, Englisch un Franzesisch. Mer lernt die Zulu-Kaffersprooch, mer forscht der ältschte Keilschrift nooch. Die Heimatmundart unnerdesse dut mancher leider fascht vergesse, die Muttersprooch, de Mutterlaut, wo ach so heimelig klingt un traut, wo Lieb zu Volk un Reich erweckt, des is de Heimatdialekt. Des gilt im ganze Deitsche Reich, fer alle Stämm un Landsleit gleich. Wer an de Mundart hot kä Freed un sogar's am eegne Kind verleiht, wer net mit'm Volk fühlt, mit de Bauere, der dut em in de Seel drin daure. Drum halt dei Pälzer Sprooch in Ehre un du se deine Kinner lehre, denn Sprooch un Landschaft sin am End de Heimatlieb ihr Fundament. Un do druff, wie uf Felsewand, baut sich die Lieb zum Vaterland.